zie hai ei hriet ka nuom a. Hnam ta dinga a rongbawlna le a hmalak dan hai ieng chi am a na, a lungril inthuk tak a mi hril hlak leiin, chuhai chu ei hriet ka nuom leiin hung hril ka ta. Chu chu a lawmthu hrilna in ka hung sunzawm ding ni raw se. Le, ka zawlpa Lalthansang kha kan inhriet ṭanna chu kum 2000 kha a ni ta. Kum 2000 kum khan, millennium kum khan a ni a. Chutaka chun Calcutta hung ding thu hai a mi hril a, kei ka lo um hmasa ta, kum 2 ka lo um ta a. Lekha inchuk ding a ni thu hai mi hrilin a hung suk a. Mi danglam tak a ni zie chu, kha kum khan admission thaw hai reng reng kha mi Manipur le Mizoram mi ka buoipui po kha 60 vel an ni a. Chu lai chun ama chi kha ka buoipui lo. Admission ama a hmu. Amiruokchu kha hai po po lai khan ama chi khan lawmthu mi hril lem a ni de ni chu. Chu kan inhriet ṭan chiengna a ni ni chu. Hieng zat zat admission i lo buoipui a, i sawl le lawm a va um lawm lawm de aw, i hmalakna hi tiin lawmthu ama chi khan a mi hril a. Taka inthok chun ruolin kan inman pei a. Sawt bek bek hung hril naw tum ka ta, hung hril tum naw ka ta. Chuongchun kum hai hung fe pei a. Kei ka hung graduate kum khan ama khom hung graduate, B.Com hung zo ve a. 2003 khan kan graduate ve ve a. Ama kha la umin exam zo le result inkar hai khan computer hai dam inchukin, chu zoa MBA kha a hung thaw a lam a. Chu lai chu HSA a an hmang tak tak kum ṭhuoitu a ni a. A lu tak a chel kum chu kum 2003 kum khan a ni a. Kei ka suok ding ta si a, HSA hi ka um sung khan chu ei support tu a, khang khan a tu tun president khomin ei thaw thei a, amiruokchu tu hin chu i chel ve hun ta tiin ṭha takin ka hril a. Taka chun ama khomin a pawm a. A hma po khan chu president ni kha a lo nuom ngai naw a. Amiruokchu kha kum khan a pawm ṭan a. Calcutta a suoksan chen khan president kha a ni zawm zat zat ta a. Chuongchun ka hang suoksan khan kum 2004 khan kei Hyderabad-a UPSC coaching ding khan ka fe suk a. Chu lai khom chun mi ngai em em hlakin a mi hung phone-in, i free pha pha le ei inbiek ding a nih tiin kan inbiek hlak a. Chun hnam ṭhuoi dan ding a lungrila an voi dan hai, experience la nei naw lang khom iengtin am thaw dan ding ti kha mi hung indawnin, a lungril po poin a thaw ni ti kha ka hriet chieng a. Thla 3 Hyderabad-a ka um hnung chun Calcutta ka hung hraw tung a, chutaka chun mi lo tuokin zana ei pahni ei riek ding a ni ta. Kan riek a, kan titi ngat ngat hlak a, hnam thil kan hril ngat ngat hlak a ni chu. Chu zoa kei ka hung suok a, Shillong-a ka lo um nawk ta a, exam pe ding khan. Chu lai chun ama hung kai nawk a, Shillong-a Jonathan hai unau kha in an hluo ve a chu. A tam lem kha ka bula hung riek hlak a, ka bula um hlak a ni a. Hnam thil iengkim kan hril a, hma kan lak hlak a, chu kum chu kum 2005 a ni ta a. Kum 2005 khan MBA an chuk zo an ta chu. MBA an chuk zo khan Shillong-a hung a, iemani chen HSA souvenir hai dam kan buoipui a. Thla 1 sungin Hmar Arsi ti kha a sun a zan hril loin kan thaw, kan buoipui. Ama khan news, ka ti, article ding po po lo collect ka ta. Nangin advertisement le financing le printing hai iengkim lo ngaituo la tiin. Amiruokchu kan pahni chau ni loin kha lai khan mi ṭhangpuitu tam tak an um ruolin challenge a nei zie ka zuk hrilna a ni chu. Thla 1 sunga souvenir buoipui zo ding, magazine buoipui zo ding kha, a bua insuo ding kha, Pu L.K. Vem lem chun tu khomin thaw thei naw ti niu a mi ti hiel a, amiruokchu kha challenge-in kan lak a. Kan pahni khan kan ruol cham khan nasa takin kan thaw a. Souvenir kha suok a, Senvon-a tlangzarin a um a, kum 2005 kum khan. Chu zoa chun Delhi-a zu fe nawk zawk a, sinhai zu neiin, ama kha journalism inhniksa a ni lei khan, ei hotupa vawizan hin eini lai um ve ka ring a, um ve ka hriet a, David Buhril hai le North East-a dam khan sin an thaw a, sin ṭha tak tak, article ṭha tak tak hai hung ziekin, ei hnam ta dingin kha laia a mi hril ngun chu. Tulai indona hi media war an ta a. Silaia indo nekin media indona hi a effective lem ti ka hriet leiin hi ka thaw a nih mi ti hlak a. Chu hnunga iemani chen hnunga hung kai a, hung kai sawng ding khawm ni lo anga um khan, hnama rawngbawl tak tak a nuomzie thuhai mi hrilin, chuongchun nuhmei 2007 kum April niin ka hriet a, khan hung neiin, Thingchoma hin a hung insettle ṭan a. Kha lai kham khan hnam ta dingin thei tawkin hma lak a, kha period sung, kha period sung inbiek mek lai, ei hnam sipaihai le Central Sorkar le a phut chun Assam Rifles hai le a ni kha. Assam Rifles hai le hmalakna le chu zo State Sorkar le Central Sorkar-a hnam aiawha inbiekna dinga khan ei sipai, ei hnam sipaihai khan Hmar Inpuia dam hnina siemin HSA an hung pek nawk a. Chutaka chun ei hnam aiaw dinga, ei hnam represent dinga HSA-in a bawt dawk, hnam rawngbawl dinga a bawt dawk tawk kha a ni a. A ropui em em a, a pawm thu a mi hung hril chun kei Aizawla sin thawin ka um ta a. Hi chu la pawm naw thei la chu ka va nuompui che de aw ti khawmin ka hril hel a, amiruokchu chutaka a mi hril chu zana sawt tak kan inbiek a. Ei hnam hi hieng ringawta a um hi ka phal bik ta naw a. Mihai hnunghnawta um bik ding ei ni naw a. Chuleiin ka thaw thei a tam am, a tlawm am, next level-a ṭhuoi hi ka nuom a, chuleiin kan pek a nih ti a. Kha khan chu. Ui hai khawm pilot team dangin ka inbuotsai ta a. Khawsawt sungkuohai khawm Lalpa nangma umpuina an ngaina ṭul em em el a. Mihai rian hma khawm Lalpa nangman umpui thar la. I Thlarau Thienghlim an mi lai cheng thamin kan ngen che a nih. Kan vawizan inhmangna, kan hun hmang po po a, i rin naw zawng kan lo hril kan thawhai po po chu lunginsiet taka mi ngaidam dingin, chuonghai chu kan Lalpa Isu hmingin ka hung hni che a nih. Amen.